Piyaṃ pāpaggahantaṃ antaguṇaṃ utariyaṃ karīsaṃ pittaṃ sebhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo hatthu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utupaरिkkhayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ cīvaraṃ tathūpapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ piṇḍapāto karukapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ senāsanaṃ karukapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ chaditaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro karukapūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyanti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīva Sataṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Ime, bhikkhave, dhammā pāpacittenābhinnā paccavekkhitabba. Katame tassamevanniyaṃ? Ajjo pakatoti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Parapaṭipattā me jīvikāti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Añño me attabhāvo karaṇīyoti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi kho me attā sīlato na upavasatīti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi kho maṃ anuviṭṭha viññū sabrahmacārī sīlato na upavasatīti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kammassa bhogi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo, yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kathaṃ bhūtassa me rattiṃ divā vīti patantīti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi kho ahaṃ suññāgāre abhiramāmīti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi kho me uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso adhigato, sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārīhi buddho na maṃ upavessāmīti pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Ime kho bhikkhave dasa dhammā pāpacittenābhinnaṃ paccavekkhitabbaṃ. Bahutāpako bhavati vippamutto, cha taṇhārāgahūnaṃ upajīvanti. Yo mittanidattupādiyāyañca na padaññāti nikkame rājadaṇḍiyo sabbattha pūjito hoti. Yo mittānaṃ datthūpadinassa corāpasahadināhimaññesi khattiyo, sabbe amitte tarati. Yo mittānaṃ datthūpadi akuttho sakalaṃ eti apāyapaṭinandito, ñātīnaṃ uttamo hoti. Yo mittānaṃ datthūpadi sakkatvā sakkato hoti garu hoti sadāravo vandakītipato hoti. Yo mittānaṃ datthūpadi pūjako labhate pūjaṃ vandako paṭivandanaṃ, yaso kītiñca pappoti. Yo mittānaṃ datthūpadi aggi yathā pajjalati devatāya virocati siriyā ācayito hoti. Yo mittānaṃ datthūpadi gāvo tassa pajāya adhigete vuṭṭhaṃ viruḷhati vuṭṭhānaṃ paramassa natthi. Yo mittānaṃ datthūpadi taritto pāpadaṭṭho vā duggato patito naro chuto patiṭṭhaṃ tarati. Yo mittānaṃ datthūpadi viruḷhamūlasantānaññiko namiva māruto amittānaṃ pasahanti. Yo mittānaṃ datthūpadīti. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivatte rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Avero abyāpajjho anīgho sukhī attānaṃ pariharati. Sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. Sabbe sattā sabbasampattito mā vigacchantu. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissantīti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā gā dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Uḷapālasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, uḷapālasmiṃ pha dhammetaṃ, uḷapālasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Āganeyyarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, āganeyyarasmiṃ pha dhammetaṃ, āganeyyarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, dakkhiṇarasmiṃ pha dhammetaṃ, dakkhiṇarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ pha dhammetaṃ, horadīrasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, pacchimarasmiṃ pha dhammetaṃ, pacchimarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Bāyabbarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, bāyabbarasmiṃ pha dhammetaṃ, bāyabbarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Udarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, udarasmiṃ pha dhammetaṃ, udarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ pha buddhaguṇaṃ, isānarasmiṃ pha dhammetaṃ, isānarasmiṃ pha saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Ākāsa Dasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ekārasmiṃ พระ dhammetaṃ, ekārasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu.